Amashi menshi, amashi, amashi, amashi menshi, amashi menshi, amashi menshi. Twakire Macumiro Comedy. Macumi, Macumi, Kwamo. Yego. This is Buja Night Comedy. This is Buja Night Comedy. Ça va? Umeze neza? Ah! Wego, wego! Ah! Ariko basa vraiment je simeze neza kweli. Wapi? Ah! None aho uyu munsi hari abakobwa benshi. Hari abakobwa ibyo byiza bitese. Uyu wo. Mugabo abakobwa ngarabaza. Kubera ko imino myaka mugoye kudiraga. Abakobwa b'ino myaka muragoye kudiraga sana. Basa mutubwire imitoma tuvuga. Hari umukobwa ugenda kudura kuvuga ati wenda kugura we akakuraba, ewe wahejeje. Ah! Ewe je ngabona afise aba ex bangaye? Batatu. Apana, ngaha mu mutima wanje. Umu ex wa mbere yize économie, uwa kabiri yiga paramédical, uwa gatatu yiga science. Mr. Ziraje. Vipi? Yeah. Ah, okay. Nene gashaho, ega mu bayenga kugira mu nkosore. Nze. Mbe ba wa ex wawe vipi, ari he? Rambode, bamwe ko no ex wawe. Rambode ndabizi. Ndiho ndabwira yuko abakobwa b'ino myaka muragurutiraga sana. Kujya nababwiye yuko umuntu yize science, umuntu yize paramédical, umuntu yize économie, urukundo si cyo kimwe. Jewe umukobwa twakunda yize économie, basha abakobwa bize économie ni ba bantu nyine ikintu cyose barekonomiza. Umva n'urukundo aguha ntaguheza agoye, arekonomiza. Urumva jewe uwo mukobwa ikintu cya mbere baje tubanje kuja mu rukundo yabwiye: "Chéri, ewe ufise amenyo angahe?" Ibaze. Umva ni wa muntu aguma ashaka kumenya ikintu, eh? Ufise amenyo angahe? Ntabwo ati mfise 30. Niba mfise 30. Eh? Gusa iyo umuntu yize paramédical, hey, ni wa muntu urukundo rwiwe usanga amenga ni kijeshi. Abantu mu bitaro bagagura we n'umugore, ibintu bya romantique n'umugore n'ivuto. Eh? Umuntu yize paramédical, ego buri musanga ari umwana mwiza, umwana atesa, afise nyine umuntu acyafite mungu muca mubibona. Eh? Umva ni wa muntu usanga amenga yarashishwe. Je ibaze, urazi abantu mukundanye hari akajya musanga mubazanya kenshi, eh? Ngo be ngo hajya mumaze kubikora kangahe? Ako kantu mu rukundo nikabura nubwo gute, eh? Byarabimbagira mbwa ati: "Chéri oya, vraiment kweli je ndacyari manzi, nta munsi n'umwe je ndabikora vraiment." "Wow, be uratesa." Ndagatige cyane ngo namba batarakubwira ngo circoncision, ngo nzobwira circoncision. Urumva vraiment abantu mutagitawe no gusiramura yaduhize. Uyu muntu w'umu chéri akavuga ati si bazogire circoncision, icyangwa ati none bongera circoncision kabiri bigakunda? Ntibibaho. Rero abandi nabo mwihendako umuntu yize science, abantu bize science bafise urukundo, bafise urukundo. Rero mwebwe rero ntabyo muratahura. Umuntu yize science, ikibazo cy'urukundo rwiwe ruca mu ma équation. We gerageza umucane mu ma équation, uramuzana, eh? Je ibaze tuko turatembera, eh? Ngo be ngo nukuri kw'Imana ngo je ngo shaka tujye kubaka inzu ngo imeze nka rozanje. Urumva ama figure aguma agaruka. Ariko je ndavuga ati: "Oya chérie, ya zanje ni tuzogira trapèze, ni bon." Nawe mucana mu ma Rero umunsi umwe ngeze kumbaza ngo: "None chérie, ngo nitwabyara umwana w'umuhungu, ngo tuzomwitwe gute?" Shavuga ati: "None wewe mbwira amazina." Ngo hagati ya ngo ya théorème de Pythagore na Thalès, twomwitwa gute? Urumva ni bya bintu nyene biguma bigaruka, ibintu by'amasiyansi. Araza avuga ati: "Chérie, ndagukunda exposant n." Urumva urukundo rw'iyo ruguma muri siyansi, nawe gerageza kumu exposant n. Wow, mwa bakobwa muri ngaha, ndabaza. Je nabwiye ngaha abakobwa muri benshi, ariko uyu munsi nkeneye kubavuga ko sana hagati y'abahungu n'abakobwa nabaye bahemuka cyane, bahemuka iyo usanga bagenda bakunda abantu benshi. Abakobwa cyane abahungu? Aya vraiment ya jewe gusa kubwiwanje nemeranya ko ari abahungu. Ni abahungu, tuvyemeranye na jenda umuhungu, abahungu nibo bahemuka cyane. Oya jene, ndababwira igituma, sibyo? Okay, umviriza, mu ntahure kuya tugenda hamwe. Okay, mu ntahure, sibyo? None murabizi ko ngaha mu Burundi hari abakobwa benshi, turabizi ico, turacemeranya, sibyo? Bavuga yuko kugira ngo abakobwa bose bakwigwe, ngo umuhungu umwe yotwara abakobwa nka batatu, sibyo? None abakobwa ba kino gihe muri quartier, ugiye kubaza ngo umukobwa wese akubwira ngo je ndi en couple, sibyo? None bakundwa na bande? Bakundwa na bande? Niwumva ko ari umuhungu yitendeka abakobwa 10 bamuvyemera. Bijya ipapa rega bifatwa mu bahungu. None nivyo. Abantu rero bavangana bimuritse. Oya, uriko atuvugira amabanga, si vyiza wana. Ewe je baranyase dango ndi mapengu. Ryari dimanche ndi ngaha, sinzi, ndi muri bisi ntaje. Basha twari twicaye n'uwo mukobwa. Nibwo bwa mbere mu buzima, nanka kubesha, nibwo bwa mbere mu buzima nari mbonye umukobwa mwiza. Basi uwo mukobwa ubwiwanje naribaje ati: "None uwo mukobwa yararemwe canke yaravyawe?" Basi hari umuntu ushobora kubona, basi ukibaza ati: "None uyu muntu yavyawe gute? Yavyawe kwa muganga kweri?" Uwo mukobwa ndamuraba ntangura gutwenga, amenye ndayerekana bise 30 ye, ndayerekana ata ntagera ikinye jewe. Umukobwa arandaba arakawuka. Sasa rero umukobwa ari hageze ko turiha amafaranga, byasaba ko umuntu asumburuka ahe convoyeur arahaguruka. Bashe ndabarahiye, ahantu yari yicaye yo haricafye, ndaharaba mana yo. Basi hari ukuntu basi umukobwa yicaye afise igihe kinini, Usanga nyene ahagurutse usanga hicafye. Ndaharaba nyene, ndahihweza, namba ubwenge bwaranjanye, cafata agatelefone ca ndagatereka. Basha mbona telefone itanguye gushariza, ndavuga ati: "Ibintu nibiki?" Ubwenge nasaze na ndavuga ati: "Ibintu nibiki?" Wa mukobwa caricara, je nahise ga telefone 5 muri porte-monnaie, agahinda kiwanyu. Nahise ga telefone 5 muri porte-monnaie, aca avuga ati: "Iyi 5000 sindayikurayo, mu kurira bisi ndiha 10 000." Abone ko wa mukobwa avuga ati: "Kweri umujamo yuni kibusi." Ndamuraba ndihagararako, aca atangwa kumbwira ngo ni sawa. Ubu ni wa mukobwa mvugishije yo cyo tubawe ni bon, meze neza, ndashima, meze neza. Ngo yo, ngo nabonye ngo kare ngo twenga neza, ngo wow, je ntwenga neza. Tiguvira umutwenga neza, basha mbwa bya vrai ntwenga neza, vyemere ntwenga neza. Ambwiye iryo jambo, naciye nkora 10 000, ati: "Tora." Izina ry'Imana, niwe mukobwa wa mbere umbwiye ko ntwenga neza. Ndamuha, asigaye ngahe? Sebutani gombe, muravyumva yongeze. Ndamuraba icambwa ati: "Mugabo nubwo ntwenga neza, mbwa kameme ndasa neza." Ngo nuko ngo urarenze, ngo ni bogari, ngo utengura tisa yo. Numva ibintu mu mutwe bwa ati: "Mana, uyu ni wa muntu wandemera canke ndiko ndibesha?" Ica ndamuha 30 000, ati: "Nukuri kw'Imana," ati: "Tora 30 000," ati: "Je vraiment uranyemeje." Yewe erega ndamubaza ati: "None wampa akanimero ka telefone?" Erega telefone, iyi nimero ya telefone, aca ati za telefone iwawe nareke muri nimero, aca arandika. Basha ndabura ikintu na kimwe nomuha, ati: "Tora, tora porte-monnaie, akira." Kabaye. Tora, uranyemeje. Reka ngere muhira sasa. Andikira umwana WhatsApp, arasoma ntiyishyuwe, arasoma ntiyishyuwe. Ati mana yo. Canca kuri appel isanzwe. Umuntu. Ndavuga ati ngira ndamufake tije ntibange amahera mani. Ndatelefona, wapi, irisonera. Ca numva aritavye: "Allô, yu umviriza, kubera iki uri kirofa, eh? Untwara amahera nkande kije? Abantu banyivye ni benshi mani, tiuja kunyiba jewe. Manitsa amahera yanje, uri abasuma uraba, eh?" Acambwira ngo muri bande? None aha ntiwamenye ko twari twicanye muri bisi? Ngo neka muntu weya, nubwo ntakuzi, ngo nango twicanye muri bisi, ngo abantu bose ngica ndamenya, ngo ndafate mu mutwe ndabafotora. Ati wa muhungu atagira amenyo woga amapingu nawe wibuka wewe? Ngo ah, ngo macumite yo ti pardon, none ajya amahera je nageze ndagusaba? Kabaye. Ndavuga ati none ntawe utayansabye, none wewe kino, eh. Ndavuga ati umviriza rero, ti kuri uburofa, ati je amahera yanje nibiki? Ati mbwa ati ugira imana vraiment, ajya amafaranga sinigeze ndayarya, narayabitse ari ahantu, kandi uyu munsi ndakuguriramo cadeau muri ajya amafaranga. Yo nca numva nadekonye ibintu byose navuze. Umwana agomba yanguriye cadeau, ntabyo nzi. Ndavuga ati none ibintu nagize ngaha nibiki kwe? Ntangura gukubita igisabisho cyo kwigaya, ati mara yanje, ah, ibintu nibiki? Sasa acambwira ati wewe saa 9 tuze guhura. Erega umwana ndagenda ewe natiye ikirato, imivunjo hose, ana ngenda bana démarche ndahindura. Yo, mbona urwana ruraje basha, ndagura umedite, ndagwihweza avuga ati mana, uyu ni umukobwa turiko turavugana kweli, eh? Aragira imbere yanje, aranyambira, Aransoma ku gatama nyene bahetse ko nk'ahari araha bose arapigako. Acambwira ati none ako gakado kanje kameze gute? Ti ni cadeau nziza kandi tesa. Ah, ndavuga ati merci beaucoup. Ti none ndayipfundurira ngaha canke ndabanza ntaye? Ngo ya, ngo itekerere ngaha, ngo niho, ngo ni bien, ngo niho sawa kandi niho wishima. Ehana ndayikura, ndamuraba ati mana uruyo, ndayiraba, eh, ndayishikiriye bashi. Iyo cadeau yarankanze, iyo cadeau nayiravye n'umutima uca urasimba. Kuva nakabaho nta muntu yabwiga mpa iyo cadeau. Abakobwa bose twakundanye, yego akanambaye mw'izosi nakumu ex. Oya, nivyo rero, aka nakumu ex. Kandi umu ex wanje nibaza ko muzi wewe, ndakwinginze kugira azobone ino video. Uyu mukobwa turazinanye, ishobora kumuvuga kugira azoyirabe abone ko nkimukunda. Umu ex wanje yitwa gute? Vuga, vuga. Kenzone. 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 Wow. Umukobwa niwe wampaye aka mugabo uwo twahuye atandukanye n'uwo. Ibaze cadeau nasanzeyo. Nasanzeyo brosada. Nasanzeyo brosada. Eh eh. Hama muragize neza, murakoze, ari macumi rokomeje, merci beaucoup.